Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıq laf programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Halqara bala kitabınıñ künü keçenleri oldı ve kerçekten de endi bir asırdan ziyade, yarım asırdan ziyade bu kün tamam aprel ekisinde qayd etilmekte. Ve, elbette, Millet telekanalı da bu mevzunı çette qaldırmadı ve zemaneviy vaqıtında bala kitapları nasıl etip neşir etile ve aslında qırımtatar bala edebiyatında nasıl mevzular köterile ve, elbette ki, genç yazıcılarımızğa bir de bir qol tutulamı ya da yoq? Bu ve diger suallerge ve, elbette ki, siziñ sualleriñizge de bugün cevap berecek musafirimiz Şevket Mustafayev. İsmail Gasprinskiy adına media merkeziniñ müdir vazifesini eda eticisi. Şevket bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Bugün böyle bir meraqlı mevzumız, Şevket bey, bala kitapları aqqında söz yürsetecekmiz ve biz er vaqıttaki kibi canlı efirdemiz, şunıñ içün men bizim seyircilerimizge muracaat etem. Ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda bugün de canlı telefon çalışa ve ekranlarda körgen telefon nomera vastası ile nevbetteki yarım saat devamında mıtlaqa telefon aça bilirsiz. Bugün bala edebiyatı aqqında söz yürsetemiz. Eger de bu mevzuğa ait olğan sualleriniz, muracaatlarıñız, teklifleriniz olsa, mıtlaqa telefon açıñız, biz bekleymiz ve tezden işte subetimizge keçemiz. Şevket bey, keçenleri mına aprel ekisinde işte Halqara bala kitabınıñ künü qayd etildi. Siziñ fikiriñizge köre, böyle bir işte umumiy sualden başlayıq, mına bala kitabı bizim eñ küçük vatandaşlarımız içün nasıl tesir ete? Siz bilesiñizmi, bu meseleyi doğru da añlamaq içün meseleyi eki parçaya bölmek kerek. Dünyada, bizde de bu bağlı şey, bala edebiyatı var ve bala kitapları var. Bu şeyler tekaran bir-birinden farqı uzaq olmasa da var. Bala edebiyatı, bu endi literatura degen kibi, yazıcılarımız elinden keldigi qadar yazarlar, küçük balalar oqumaya tırışırlar. Lâkin bugün eñ büyük mesele bu bala kitabı. Siz köresiñiz, dünya pek tez olıp qaldı. Qızıqarlı şeyler çoq. Epimizniñ diqqatımızı kenarlara alıp kete. Büyük adamlar çaresini tapamay, balaçıqlarımız şaşmalamadan başqa bir nesi yoq. Onıñ içün kitap çıqarma meselesi bugün bir büyük basamaq üstüne çıqtı. Şu basamaqta da biz tırışıyıq bir şeyler elimizden keldigi qadar balalarımıza yardım etmeye. Onıñ içün kitap degende biz bir çoq misal ve ögümizde turğan maqsatları körmek kerekik. Kitap naçün çıqmaq kerek? Terbiye içün çıqmaq kerek, bilgi içün çıqmaq kerek, şeñletmek içün çıqmaq kerek. Ve başqa, başqa türlü-türlü unvanlarından çaresini tapmaq mümkün. Mana biz onıñ içün balalarımıza öyle kitaplar çıqarmaq kerekik, edebiyattan faydalanıp. O kitap balaya qızıqarlı olsun. Bugün bizim balalarımız endi eki-üç yaşından ellerine telefonlar, knopkalar basıp, multikler baqıp gezeyler. Onı kendimiz bileyik, torunlarımızdan haberimiz bar. Onıñ içün nasıl ettirip şu balamıza kitabı qızıqarlı etip vermek, o bala o telefonı kenara qoysın da kitabı alsın desek, biz yeni tehnik unvanlarnı işletmek kerekik. Bu rusça aytqanda raznoobraziye razliçnıh razvlekatelno poznavatelnıh knig. Bu olmaq mümkün, mana, Ablâziz Veliyevniñ kitabını yaqında çıqarıldı, Qızlar nağış nağışlay diyen. Bu kitabıñ eñ birinci maqsadı, yaş-yaş qızcıqlarımıza türlü-mürlü nağışları ressamnen çızmaq ve qalemden onı boyalamaq. Mana körüsiñiz, böyle yapsaq, o bala vaqtınca telefonını bıraqır da, eline renkli qalemler, flomasterler alıp, türlü-türlü Boyalardan başlar şuları yaraştırmaya. Anda endi şiir bar, e? E, bu neye köre, bunıñ yanında şiiri de bar. O, ana-babadan, endi bellesem, oquyıp añlatsalar, bala daa qızıqarlı kendine iş tapıp, mana, türlü-mürlü ayvançıqlar olsun, nağışlarımız olsun, urbalarımız olsun, olara kendi bir. İcadını qoymaya tırışacaq. Biz küçüklikten balayı icada ögretmek kerekik. Bugün zaman öyle olıp qaldı ki, biz bilgi veren zaman bitti. Dünyada o qadar çoq bilgi, er eki yarım yılda o bilgi eki sefer çoqlanıy. Onıñ içün biz onı verip yetiştiremeycekik. Onıñ içün başqa yollarnı dünyada aramaya başladılar, bu pedagogika ilimler olsun, ocalar olsun. Mana biz de o yeñi usullardan faydalanıp, kendi balalarımıza kitaplar çıqarmaq kerek. Mana birinci bu Raskraska degen kitapçıqlar, bunı faydalanmaq mümkün. Ekincisi, o kitaplardan türlü-mürlü şeyler yapmaq. Mana, açaysıñız kitabı, onıñ içinde bir talay minareler, camiler, ya bir türlü dülber evler çıqmaya başlay. Ana, üçüncisi, kitabı açaysıñız, kitap yırlamaya başlay. Ya bir dülber sesten ezberlegen şiirler aytıy. Mana şule meseleleri biz öge qoyıp, balalarımızı boş vaqıt keçirmeden tırışsaq, men bellesem, kitaplarımızıñ maqsadı, imенно balalarımızı terbiyelemek içün. Men bellesem, bunı elden eda etmek mümkün. Şevket bey, endi yavaş-yavaş menim nevbetteki sualime de cevap bermege başladıñız. Mına, neşirler aqqında aytsaq, bugünki künde mına İsmail Gasprinskiy adına media merkez tarafından nasıl Bala kitapları basılıp çıqa. Bilesiñizmi, Mına bunı endi ayttıñız, Ablâziz Veliyevniñ. İsmail adına, Gasprinskiy adına media tsentrimiz yaqında dünyaya keldi, endi-endi eki yarım yıl oldı. Onıñ içün o daa büyük adımlar yapmaya çarelerimiz yoq, lâkin ona baqmadan biz elimizden keldigine köre eski zamana barğanda biz eppeyi adım öge yönedik. Mana, o birin parçasından bu balalar kitapları. Eñ ağır mesele biz kendimiz kitap yazmayıq ve azırlamayıq. Biz azır yazıcılar bize veren kitapçıqlarını, azır yazılmış maqalelerni ya da povestler, romanlar olsun ya ezberlengen şiirler, oları quru basayıq. Onıñ içün bizim o yaramay tarafımız, ağır tarafımız, peruşan tarafımız desek de olacaq, biz bekleyik. Bugüne de biz yazıcıyamı, ya bir alimemi sorav vermeye çaremiz yoq. Bizim aqqımız yoq daa öyle. Lâkin men bellesem, o, o da bizim adımımız. Bugün zaman öyle keldi, biz beklemeye vaqtımız yoq. Onıñ içün biz kendimiz çıqıp, belgili yazıcılara, nelere kendimiz sımarlamaq kerekik. Bu kitapı, a bile kitap yazsañız, ya bile neşirler yapsañız dep, soñ biz oları basarıq desek, lâyıq olur. Ona daa varmaya vaqıt bar, onıñ içün biz mana bugün, bugüne çıqaran kitaplarımız, bu birinciden biz eski kitaplarımızı Eski dedigimiz, cenkten ögte çıqqan kitaplarımız. Olar o zamanlarda, mana, alayıq, Balıqçı ve balıq Puşkinniñ masalından 37 senesi çıqqan, basılğan kitap. O vaqıt daa latin alif nesinden faydalanmıştı. Biz onı da bastıq. Balalarımız bugün böyle kitaplar da oqusa, olar ingliz tili ögrenmeye, nemse tillerini yengilce olur dep maqsattan Çıqarayıq böyle kitapları. Çoq balalarnıñ terbiyesine altı, doquz yaşındaki balalara pek tesirli ete masallar. Ebet. Ana, onıñ içün şu yaştaki balalarımıza biz tırışayıq, mana, bu da eskiden çıqqan, 39-ncı senesi çıqqan masallar, mana, balalarımıza böyle kitaplarda teklif eteyik, olar da oquyıp, manalı Masallardan kendilerine bir hulâsa çıqarsınlar. O, altı, doquz yaşına balaya onı biz ögretmesek, ondan soñ pek qıyın oluy o eski adımları yapmaya. Mana, kendiñiz biliydirsiñiz, eşitmiştirsiñiz, çoq yaşlarımız doğru aytalmay seslerimizi. Ğ, c, ñ diyen sesler olar çıqaramaylar. Neçün? Vaqıtne ögrentilmedi. O şey vaqıtne ögretiliy. Vaqıt ne, o şey ögretilmese, o keçip ketey, boğaz endi uymay oña. Onıñ içün men isterdim ki, mana bu bizim çıqqan kitaplarımız şu meselede de büyük yardım etsin, balalarımızı doğru laf etmeye ve seslerimizi sesletmek içün. Ondan başqa da biz belli edik ki, ruslar aytqan kibi, ne nado izobretat velosiped. Büyük alimler olsun, yazıcılar, belli, dünyaya tanılan yazıcılar da kendi kitapçıqlarını yazıp qaldırdılar. O bizim dilde olmasa da, biz tırışıyıq o bizim qırımtatar diline çevirmeye ve onı çıqarmaya. Mana, Maksim Gorkiyniñ İkâyeler degen kitapçığını çıqardıq. Bu kitapçıqta, mana, tatar dilinde Maksim Gorkiyniñ büyük yazan maqaleleri, men bellesem, yaş nesillerimize pek büyük Faydalı terbiye ne bere? Ya kim olarnı tercime ete, Şevket bey? Olar episi bu cenkten evel olan tercimeler. Yani olar şimdi ğayrıdan neşir Ya, biz ğayrıdan basıp çıqarıyıq. Neçündir bugün azır nemiz yoq. Mana, bizim planlarımızda bizim mediatsentrimizniñ yanında bir bölük tüzmeye, şu bölük tercimelerden oğraşsın. Dünyada pek büyük açılışlar olıp kitti. Biz, yazıq ki, halq olıp, o zamanı coyduq. O zaman bize pek ağır tüşti. Onıñ içün biz bugün tez-tez episiniñ ardından quvalayıp barmaq kerek. A onıñ içün biz kendimiz beklemek kerek de, biz açarıq da yaparıq demeye. Azır şeyleri alıp tercime yapıp faydalanmaq kerek. Mana, bir mediatsentrniñ bir nesi de bu meseleye bağlı. İ soñki bir meselemiz de bar, mediatsentrde çıqqan, bu eskiden, siz de belki işitmece biliydirsiñiz, teleseyircilerimizniñ haberi vardır, cenkten ögte çoq medeniy sanatta çıqqan şeyler, pyesalar olsun, şiirler olsun, türküler olsun, aman eki tilde basılırdı. Ebet. Tatarca, rusça çıqardı. O, bir taraftan halqları bir-birlerine yaqınlaştırırdı, añlaştırıştırdı. Episi añlardı, bu türkü, bu şiir bu aqqında oquyıp baqmaq mümkün. İ, dualizm degen mesele, dualizm, eki taraflı degen, adamı pek tez öge alıp ketey. Men bellesem, o zamanda qoyulğan qırımtatarlarnıñ neleri bugün neticeleri şunda. Biz tez ögrendigimiz şu doğru yollar yapıldı cenkten ögte, şu meseleler çezildi ve halqa ögretildi. Mana biz de bugün o şeylere qaytsaq pek yaramay olmazdı. Mına böyle meselege kelsek, mına bu kitaplarnı ayrı alda, ana-babalar eger de özlerine satın almağa isteseler, qayda olarnı tapmaq mümkün? Yaramıza tuz sepeysiñiz deñ kibi. Aha, neçün? O ağır mesele. Neçün? Biz bugün devlet programma boyunca çalışıyıq. Bizim basan kitaplarımız episi bu gosudarstvenniy zakaz. Olar bize programma tüşüriyler, o planı biz baqıp, konsultativnıy sovet degen bir nemiz bar, o tesdiqlay, mana planlarnı planlaştırıy, biz ona köre başlayıq çıqarmaya. Onıñ neşiri 300-500 dane oluy, pek çoq degil. Ondan birincisinden biz aman yarısını kütüphanelere yollayıq. Bu mektepler olsun, başqa şeer kütüphaneleri olsun, olar onda darqalıylar. Ekinci yarımınıñ parçası, bu medeniyet ministrlerglerine yiberiliy. Olar kendi kütüphanelerine dağıtıylar. Bu Ministerstvo prosveşeniya bir tarafı, bir tarafı da Ministerstvo kulturı. Mana bu eki neler Eñ asasiy kitap nelerni bize alıylar. Ondan qalan kitaplardan biz cemiyet teşkilâtlarından laf ettik, aktiv çalışan cemiyet teşkilâtlerine biz bir qaç tane, qaç tane kitap dağıtıyıq, olar cemaatın içine çalışanda şulardan tanış etip köstersinler dep. Onıñ içün bugün de satıp almaya bizim kitapları çaresi yoq. Pek yazıq ki, pek yazıq. Lâkin bu meseleyi biz ögümize qoydıq. Nasıl çezilecegini daa bugün añlaşıldığı yoq, no biz onı arayıq. Kitap çıqqan soñ o ana-babanıñ eline barıp tüşmese, o bir zayıflıqtır da. Onıñ içün bugün mana mesele şu. Şevket bey, aslında bugünki künde mına balalar içün kimler yaza? Yani yazıcılardır, olar kimler ve mevzular elbette ki, ne aqqında olar yazalar? Yani, men aytqanım kibi, biz bugün teklif etmeye bugünece çaremiz yoq. Şunıñ içün biz bekleyik, angi bir yazıcı kendi endi Neşiresinden tapıp, ya vaqıt tapıp, şu bir şeyler yazsa da, ketirse de, biz onı bassaq dep oturıyıq, bekleyik. Lâkin pek yazıq ki, bugünki künece içimizde yaşlardan, böyle yaş-yaş, endi yaş nelerden bu balalar saifesinde çalışanlar pek az. Yoq desek de nesi bar. Eskiden, bir qaç yıl evelsi öyle çalışan büyük mana yazıcımız vardı, Bilâl Mambet diyen rametli, Alla rahmet eylesin. Mana, mana biz soñki kitabını çıqardıq, onda biz onıñ bütün balalara bağışlağan şiirlerini, tercimelerini toplayıp, hepsini bastıq. No, lâkin bu kitap da gene şu darqatması, şu vazifeden o ellere tüşmeye qıyın. No, lâkin men isterdim ki, ana-baba mekteplerdeki kütüphanelerde ya şeerdeki, köydeki kütüphaneden barıp sorayıp, şu tanış olsalar da pek yahşı. Bu Bilâl Mambet pek çoq bala neşirleri yazmıştı. Ondan başqa bizde Rahmetli Yunus Qandım pek çoq yazmıştı balalar içün. Ayşe Kokiyevanıñ neleri bar, Emil Amit ve başqa-başqa yazıcılarımız pek çoq. Men bellesem, bugün yazıcılarımızdan ya bir alimlerimizden bir kim boynuna alıp, şu Bütün yazıcılarnıñ eñ güzel balalara yazılan neşirlerini toplayıp, bir toplama yapmaq kerek. Bu toplamayı güzel toplansa, men bellesem, öyle bir neşirden çıqarmaq mümkün, tiraj pek büyük, ep ana-baba evlerine alıp, balalarından ögrensin desek, bizim arzumız şu. Lâkin bugünece bana işitilmey, bir kim şu meselede işley dey, pek yazıq, bekleyik, beki, beki birisi Ve boyun mevzular alır diye. aqqında, Şevket bey, qısqadan, işte, mına, Bilâl Mambet misal olaraq aytsaq, neler aqqında yaza o? Bilesiñizmi, men bile deren bala nesi degilim, lâkin menim fikirimize köre, bizim Pek çoq nemiz etrafımızdaki körgen tabiat aqqında yazılıy. Quşçıqlar olsun, yapraqçıqlar olsun, deñiz olsun, bayırlar olsun, güller, çiçekler, ayvançıqlar, şular aqqında. Bu bir taraftan pek doğru şey. Ebet, eki-üç yaşına, beş yaşınace balaçıqlar dünyada ne körey? İşte, etrafındaki şeyi körey de, onıñ içün olara lâyıqlı şiirler ona bağışlanmaq kerek. Lâkin adımlar ayt, alt, öge ketken soñ, bala tikaran büyüklensen soñ, onıñ dünya tanışması bitip, dünyanı añlamaq maqsadı keley. Mana şu yerde bizim istikaran zayıflığımız bar, bizim yazıcılarımızıñ ikâyeleri, neleri var, no pek az, siyrek dünya baqışını doğru añlatmaq, sozdaniye mirovozzreniya, Opovещение okrujayuşçego mira o svoyom ya. Bu dünyaya men geldim, men bileyim, men bile olacam, men bile yapacam degen tesirli ikâyeler Añlaşıldı. pek yazıqçı yoq. Şevket bey, mına bizim zemaneviy yazıcılarımızdan, belli yazıcılardan biri bu Seyran Üseinovdır, elbette. Seyran bey yaqınlarda mına, o em de filolog, yaqın yaqın vaqıtları onıñ daa bir luğatı meydanğa ketirilecek. Siz de bu işte işte qol tutasız. Media merkezniñ planlarında barmı böyle şey, yani Seyran oca tarafından balalar içün yazğan eserlerni böyle bir basma etmektir? Men aytqanım kibi, bile alâqada balalar nesi daa tüzülmedi. Onıñ içün biz bize teklif eten şeyleri basmaya aqqımız bar. Mana, Seyran ağadan biz çoq yaqın tanış dostıq. O, mana, soñki vaziyette bile lafa keldik bir neme. Bugün eñ kerekliden kerekli kitap bu Krımsko-tatarskiy razgovornik. Bu kitapçıq quru başqalara kerekmey, o kendimize de kerek olıp qaldı. Çünki çoq bizim vetandaşlarımız ana tilimizi yahşı bilmey, çoqusı umumen bilmey. Onıñ içün oları ögretmek kerek mesele qaldı ögümizde. O meseleyi dünyaya ketirmek içün biz birincisi, mana şimdi planlara kirdi, netli baqlı, azırlanıy, Krımsko-tatarskiy razgovornik degen Seyran ağanıñ kitabını çıqaracaq. Ondan soñ Ondan soñ siz diyen misallere biz de qoşulacaqıq. Onıñ. Balalar içün çoq şeyler yazıldı. Men bellesem, Seyran ağa kendi razı olur bir kitapçıq yapmaya balalar içün. Biz quvanıp şu kitabı çıqarırıq. Şevket bey, böyle umumiy baqsaq, mına, tek balalar içün yazğan yazıcılar degil de, bir de bir genç yazıcı, eger de media merkezge muracaat etse, nasıl etip onıñ eseri basıla bile? Baqıñız, bizim maqsadımız, ustavımızda öyle de yazmış, Sotsialno znaçimaya literatura. Onıñ içün bu gelen bize elyazmalar, biz baqıp çıqayıq, ne aqqında, kime bağışlanğan, maqsadı ne. Onı baqan soñ, biz lâyıq tapsaq, bu bugünki güne pek kerekli yazılış, onı çıqarmaya tırışmaq kerek. Ondan soñ biz teklif eteyik yaş nesiremi, ya belgili yazıcıyamı, bizde onda bir qaç punktlı nelerimiz bar, bu elyazmayı nasıl ettirip bize vermek. Onda ariza vermek kerek, baqmaq kerek, elektronnıy format olmaq kerek. Nu, bir tarlay telep etmege kerek şeyleri bar. Onıñ içün biz, gene aytqanım kibi, biz pek yazıq ki, kendimiz teklif etemeyik, biz bekleyik. Mana, onıñ içün, mana, men bugün sizlerge muracaat eteyim. Kim elinden tikaran yazmaya bilse, elinden kelse, küçük-küçük balacıqlarımıza, tikaran büyük ösmürlerimiz olsun, eliñizden kelse, elyazmañızı topla da yollañız bize. Biz baqayıq da, çaresi olsa, lâyıq tapılsa, onı büyük toplam qarar çıqarıy, bir adam degil, biz Tırışırıq bu siziñ elyazmañızı dünyaya ketirmeye ya bir bile kitapçıq etip maqsat etmege. Mına şu cümleden daa bir böyle sual, Şevket bey, mına siz ayttıñız, birinciden, elbette ki, olğan kitaplarnı kitaphanelerge darqatmağa tırışasız. Ya böyle bir al olamı, ya da yoq, kitaphaneler sizge muracaat eteler bir de bir kitapnı neşir etmek? Bilesizmi, dünya Bugün öyle bir aylanıp kele eken, Rossiya Federatsiyasında kitap bu mülk, tovar. Onıñ içün er bir mülk kendi bir fiyatını bile, faydasını, zararını degen kibi. Onıñ içün eski zamanlar, o sovet devrindeki olan teklifler ya arizalar, bile kitaplar çıqarıñız degen zaman bitti. Bugün o şey yoq. Şevket bey, men siziñ sözüñizge böleyim, çünki bizim telefon bağımız bar. Keliñiz, tez-tez diñleyik ve soñ devam etermiz. Alo. Alo. Buyurıñız, siz efirde. A, selâm aleyküm. Meni Aleyküm selâm. Bu Şevket beyge bir Lafım bar da. Buyurıñız. 1927 yılı anav kirillitsağa nege, latinitsağa ötkende bir kitap çıqqan edi, kiçkene. Rukovodstvo po krımsko-tatarskomu olsun o, şo bizim nede. Eger ana şo kitapın yañıdan bir daa çıqarsalar, bütün tatarlar qırımtatar tilinde laf etmeye ögrenecek. Bir daa adını aytsañız, yahşı añlamadım. Kitapçıq nasıl kitap çıqtı? Mına şimdi. Onıñ serlevasını. Rukovodstvo Rukovodstvo для obuçeniya krımsko-tatarskomu yazıku po novomu alfavitu. Kaya degen adam yazğan eken o vaqıtte. Kim, kim? Bir daa adını? Kaya, Kaya degen adam yazğan. Kaya. Bu 27-nci yılları çıqqan edi. Bunı 92-nci yılı bir on, on biñ ekzemplâr etip çıqardılar. Men o vaqıt aldım. Men sizden sorardım, çaresi olsa, şu bir nushasını bize yollasañız, biz ona baqıp, çaresini taparıq. Pek kerekli kitap olsa, çoq-çoq etip çıqarırıq. Qısmet olsa, buyurıñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Şevket bey, işte biz endi yavaş-yavaş soñuna keldik, mına böyle tez-tez efir vaqtımız keçti. Soñuna aytsaq, endi yaş oquyıcılarğa siz neni tilemege ister ediñiz? Siz bilesiñizmi, dünya öyle bir şaşmalaq dünya olıp qaldı, bir yoldan yürmeye çaresi yoq. Onıñ içün men yaşlarımıza bile derdim, Quranda aytqan kibi, oquñız, balalarım, bundan büyük şey yoq. Angi saifede olsa olsun, lâkin tutan soñ, öyle bir hattı tutuñız, eñ birinci olmaya tırışıñız. Güzel sözler, Şevket bey, böyle noqtada işte programmamız soñuna keldi. Bugün studiyamıznıñ musafiri olıp, böyle güzel açıq subetniñ iştirakçisi olğanıñız içün de çoq sağ oluñız ve bütün işleriñizde Alla qolay ketirsin. Sağ oluñız, siz de yahşı qalıñız. Ürmetli seyirciler, men size hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri İsmail Gasprinskiy adına media merkeziniñ müdir vazifesini eda eticisi Şevket Mustafayev oldı. Biz bala kitapları aqqında söz yürsettik. Ve böyleliknen Açıq laf programması soñuna keldi. Aqşamlarıñız raat keçsin. Körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.